Kabayatan na uncertified products dinadail kano apo iti Department of Trade and Industry. Gusto nga ta dito nga panagdadail na digito sa saan nga umiso nga klase nga produkto apo wino perdi awan quality standards na awan ti certification ng quality controlled or quality check or quality assured. Ayan. Detali ka dito manipo pa lang apo iti DTI with Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Dinadael ti Department of Trade and Industry Ilocos Norte iti imatang ni PCL President Konsehal JB Bakiran dagiti uncertified products ana kolekta ti ahensya sipud pa iti tawen 2023 kuna ni Mrs. Amelia Galvez, Provincial Director ti DTI ket kasapulan ang maisurrender kadakwada wenno isuda ti agunay ang makolektar dagiti maipadpadanon kadakwada asaan nga inikan ti sertifikasyon ti DTI ang mailako imbatad na ana pinta sa programa da daytoy gapot mabalin ang makita ti pudpud ng produkto ken saan na substandard ang maka-attend ti peggad kadagiti consumer. Usually no do magamin dagiti ket they are dagiti nga victims dagiti nga scammers dagiti deliver distributors anya ayon apan bagsakan isuda syempre nalaka tapos ibagada mo nga pwede yan may kanyan may certification yan sa amin ganito customer maalilaw damot dagiti nga agaslako ala agatangan damot so sadan to lang makita maamuanan tun mapantamin nga dagiti gayam ket awan met gayam ti talaga nga authentic na certification da they did not pass any test from the BPS. So ijaydan nga makuala sir haming actually tamumi gamin sir kay bagadamot nga dati papel na dati certification na. So aminon damot. So dagay maiso nga dagi jayon na alamin in our succeeding monitoring awan matan. So kasi sinabi imbagak itatay dagay upat nga naka kolektaan tayo dagitoy nga produkto ket first time violators kasi no second time second violation ka nadagdag sun di penalty mo gapo iti daytoy ket manamnama nga agtultuloy ti panangsipot ti DTI kadagiti aglaklako ti uncertified products para iti IFM News Idol Lawrence Martinez tatak aremen.